Nabi SAW mengajarkan kelembutan. Lalu kemudian kalau ada orang baik kepada istri, baik kepada anak, baik kepada jiran, biasa. Tapi dia baik kepada Yahudi Bani Nadir, Bani Quraizah, Bani Qainuqa, Yahudi Khaybar, itulah luar biasa. Ada satu kampung namanya Taif. Lalu kemudian penduduk kampung itu tidak menyambut Nabi Muhammad SAW dengan tala'al badru alaina. Dia tak sambut dengan marhaban ya nural aini, tapi mereka sambut dengan lempar batu, lempar kayu, sampai kaki Nabi luka keluar darah. Datang Jibril alaihissalam. Apa kata Jibril? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau sampai darah kaki engkau menetes jatuh ke tanah, rata Taif itu dengan tanah. Nabi menyapu kakinya supaya darah itu tak jatuh ke tanah. Saya waktu muda lagi masa baca tu, kenapa dia tak jatuhkan ke tanah? Kalau saya lah macam tu, datang Jibril, kata Jibril, wahai Abdul Somad, kalau sampai darah kaki engkau jatuh, belum selesai cakap Jibril dah saya jatuhkan ke tanah. Akhlak Rasulullah SAW. Datang malakul jibal, malaikat. Malakun, malakani, malaikatun. Jibal, jabalun, jabalani, jibalun. Datang malakul jibal, malaikat penjaga bukit-bukit. Dua bukit paling besar di kota Makkah. Satu namanya Jabal Abi Qubais, satu Jabal Qu'ayqi'an. Kata malaikat penjaga bukit, aku cabutkan dua bukit Jabal Abi Qubais dan Jabal Qu'ayqi'an, aku timpakan kepada orang Taif ni, rata mereka semua dengan tanah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Asallah an yukhrij min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang sulbi mereka orang Taif anak cucu yang akan mentauhidkan engkau dan tidak mensyirikkan engkau. Doa Nabi, apa yang terjadi? Taif 100% muslim hari ini. Biasa orang kalau dia sedang marah, dia sedang dihina, dia terlupa dan tersilap. Awak kan ustaz, awak kan dari Universiti Islam Sultan Syarif Ali, kenapa awak marah-marah? Saya sebenarnya sabar, tapi saya sedang sakit. Kita selalu mencari alasan atas segala kelemahan kita. Oh, Ustaz Abdul Somad ni menyindir orang Sultan Syarif Ali. Tidak, saya ni visiting professor di Sultan Syarif Ali. Orang Indonesia, orang Malaysia tahu mereka, saya ini adalah pensyarah di Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Tapi masa COVID-19, saya 2 subjek, 2 kelas tak boleh masuk sebab ada COVID-19. Alhamdulillah COVID-20, COVID-21, 22 tak datang. Sehingga 2 tahun lepas saya berjumpa dengan rektor, barulah hari ini saya boleh datang lagi kemari. Masya Allah, tabarakallah, ini akhlak. Saya tertawan dengan akhlak rektor, saya tertawan dengan akhlak saudara-saudara saya yang ada di Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Mudah-mudahan akhlak yang diamalkan inilah yang menyebabkan hati ini menjadi terbuka, dan kemudian akhlak inilah yang menyebabkan turunnya rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW melihat ada seorang sahabat menghidupkan api, lalu kemudian api itu dia letakkan ke dekat sarang semut. Kata Nabi, la yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh membunuh dengan api kecuali Allah pemilik api. Kata Nabi, kenapa engkau bakar dengan api? Semut tak ada mengganggu engkau, kenapa engkau pakai api? Semut pun mendapatkan akhlak Rasulullah SAW. Uqtulul aswadaini fi salah. Bunuhlah 2 yang hitam walaupun engkau sedang salat. Loh, ini kenapa tak boleh bunuh semut? Dalam salat kenapa boleh 2 yang hitam? 2 yang hitam itu kerana ilatnya adalah mengganggu. Yang pertama as-su'ban, ular. Yang kedua al-aqrab, kala. Itu yang boleh. Tapi bunuhnya pun diajarkan oleh Nabi SAW. Apa kata beliau? Idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh, bunuh dengan baik. Macam mana membunuh dengan baik? Sekali pukul mati.
Jangan kerana kita sakit hati dengan kala kita tangkap, kita lepas kaki hari Isnin satu, hari Selasa satu. Sebab tidur siang datang lalat mengganggu, tangkap, cabut sayap dia, lepaskan, bagi tahu pada kawan-kawan engkau yang lain ya. Tak boleh. Sahih Muslim hadisnya, idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh, bunuh dengan baik, tak boleh menyiksa binatang. Idza dzabhtum fa ahsinudz dzabhah. Kalau menyembelih, sembelih dengan baik. Maka tak boleh menyembelih dengan kuku tajam, cucukkan ke leher ayam. Tak boleh menyembelih dengan tulang iga, ditarikkan ke leher kambing. Tak boleh. Mestilah falyuhidda syafratahu, tajamkan pisaunya. Menajamkan pisau pun tak boleh di hadapan mata kambing. Maka telinga kambing yang panjang ditarik menutup matanya. Kalau telinganya pendek, tutupkan. Ada seorang sahabat, dia ambil kambing, dia asah pisau di hadapan mata kambing. Nabi menengok, marah Nabi. Apa kata Nabi? Aturidu antumitaha mautatin. Apakah engkau ingin membuat kambing ni mati 2-3 kali? Kenapa engkau buat macam ni? Menakut-nakuti kambing pun tak boleh, apalagi menakuti suami, apalagi menakuti istri, apalagi menakuti pensyarah, apalagi menakuti penuntut. Ini semua adalah akhlak. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang dapat menjelaskan ini? Dia hanya dawat yang menulis di atas kertas. Selepas itu yang hidup adalah Islam ini sebagai produk. Dia produk the best, tapi bintang iklan dia tak menarik. Ada orang dia nak jual. Kalau penuntut pelajar tengok Instagram Ustaz Abdul Somad Official yang followernya hampir 7 juta itu, maksudnya yang belum follow lah. Kenapalah Ustaz kami tengok banyak iklan. Iklan gula merah, iklan keropok, iklan kacang, iklan pecal. Apa nih banyak iklan? Saya nak bangkitkan ekonomi umat. Sebab kadang datang jamaah, dia bawa keropok, dia bawa. Saya tahu, bila dia datang nak ambil gambar, boleh tolong posting Ustaz? Apa maknanya? Bahwa ada akhlak, kalau kita boleh tolong orang, tolonglah dengan apa yang kita boleh. Tapi kalau tidak, idkhalus surur fi qulubil mu'minin, menyenangkan hati orang beriman. Makanya dalam Islam diajarkan tabassumika fi wajhi akhika shadaqah. Siapa yang boleh masuk surga? Man bana masjidan banallah mithlahu baitan fil jannah. Sesiapa yang membangun masjid, dibenakan Allah untuknya satu tempat di surga. Yang boleh membangun masjid orang kaya. Siapa yang boleh dekat dengan Nabi? Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Orang yang menyantuni anak yatim dekat dengan aku seperti ini di surga. Orang kaya. Kata orang miskin, macam mana kami boleh dapat pahala? Begitu adilnya. Kata Rasulullah SAW, tabassumika fi wajhi akhika shadaqah. Kalau engkau tak mampu berwakaf, engkau tak mampu berinfak, maka senyummu pun sedekah. Tapi kalau ada orang, begitulah Islam mengajarkan. Likulli sulama minkum sedekah. Semua tulang-tulang sendi ini ada sedekah. Likulli tasbihatin subhanallah sedekah. Wa likulli tahmidatin alhamdulillah sedekah. Wa likulli takbiratin sedekah. Wa likulli tahmidatin sedekah. Wa likulli tahlilatin la ilaha illallah sedekah. Begitulah Nabi mengajarkan akhlak, mengajarkan semua kebaikan-kebaikan. Tapi yang menunjukkan itu kepada umat manusia di akhir zaman, itu adalah penuntut-penuntut. Apalagi kita membawa nama Islam. Tak sama dengan universiti lain. Universiti apa? Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Betul rektor, ada Islam, ada Islam. Walaupun dari fakulti farm, tani, kebun. Walaupun bukan usuluddin, bukan dari syariah, dari fakulti apapun. Jadi kita tak boleh manakala kita balik ditanya orang surau, nampaknya malam ni tuan imam kita sakit, boleh ke imam tarawih? Saya memang dari Islamic University tapi bukan dari fakulti usuluddin. Sebab kita dah bawa Islam.
Maka di sana untuk sementara pelajar-pelajar, adik-adik, penuntut-penuntut sekalian, untuk jadi imam ini jangan terus imam maghrib, isya, subuh, berat. Imam silent aja dulu. Imam zuhur, imam asar. Dia modal dia takbir aja. Tapi jangan lupa sami Allahu liman hamidah. Ini akhlak. Betapa senangnya ayah, ibu, bapa kita menengok anak berakhlak. Saya berjumpa dengan seorang tua umur 70 tahun. Dia tanya ke saya, Ustaz Abdul Samad tahu tak doa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun? Oh iyalah, itu doa saya yang bagi tazkirah tentang qurrata a'yun. Apa arti qurrata a'yun? Qurrata a'yun itu sejuk di mata. Ustaz tahu makna sejuk di mata? Ya sejuk lah Pak Cik. Saya punya anak Ustaz Somad. Anak saya itu datang ke rumah, baju dia pendek, seluar dia sempit, kepala dia terbuka. Panas biji mata saya menengok dia. Tapi ada anak saya satu lagi, dia baju kurung panjang, dia pakai tudung labuh, cakap dia lembut, anak-anak dia mengaji baca Quran, sejuk mata saya. Ternyata orang tua yang melahirkan, ibu yang meregang nyawa, menyusukan 2 tahun, melahirkan dengan nyawa, mereka tak ingin, yang mereka inginkan menengok anaknya yang boleh menyejukkan matanya, dan anak itu kembali ke rumah dari Universiti Islam Sultan Syarif Ain. Akhlak inilah yang kita tunjukkan, akhlak ini. Apa yang membuat Nabi Musa alaihi salam mau menikahi seorang perempuan, maharnya 8 hijaj, 8 tahun menjadi pengembala kambing. Bukan senang 8 tahun, 2 kali BA. BA, Master, PhD. 8 tahun menjadi. Cubalah tengok baca ayat itu. Tidak ada ayat itu mengatakan anak Syuaib yang cantik jelita, rambutnya bak mayang terurai, pipinya bak pauh dilayang, bibirnya bak delima merekah, alisnya bak semut beriring. Tak ada. Lalu kenapa Musa mau menikah dengan anak Syuaib? Maharnya 8 hijaj. Masa itu Nabi Musa alaihissalam lari dari istana Fir'aun. Dia tegak di bawah pokok kayu. Tak lama dia tengok ada orang beratur. Ramai orang beratur. Lepas itu Nabi Musa bertanya, kenapa kamu beratur ramai ini? Kami nak ambil air di perigi. Terus perigi itu tertutup dengan batu besar jatuh dari gunung. 30 orang ingin mendorong batu besar itu, tapi bibir perigi tak terbuka. Lalu datanglah Nabi Musa alaihissalam. Dia sorong sikit saja terbuka. Lepas itu ada 2 perempuan di belakang. Kata Nabi Musa, ladies first. Lalu kemudian majulah perempuan ini. Selepas dia ambil air, dia tanya Nabi Musa, awak duduk kat mana? Jerudang ke tutong? Lepas itu kata Nabi Musa, aku baru saja terusir dari istana Fir'aun. Oh kalau gitu ikut kamilah. Ayah kami memang nak mencari seorang pekerja. Dah lama Syuaib ni mencari. Lalu kemudian anak perempuan ini pun berjalan di hadapan, Nabi Musa di belakang. Bila angin kencang datang, maaf beribu maaf, berbentuk lekuk tubuh badan anak perempuan tadi, Nabi Musa mengatakan, kamulah yang di belakang, akulah yang akan maju ke depan. Apa Allah menceritakan ayat itu dalam Al-Quran? Tamshi ala istihya'in, perempuan yang berjalan dengan sifat malu. Tamshi berjalan ala istihya, dengan rasa malu. Perempuan yang punya rasa malulah yang punya harga diri, dipinang lelaki 8 tahun menjadi pengembala kambing. Ini pun boleh juga untuk status esok siang. Hari ini perempuan-perempuan rasa malu ni sudah kehilangan rasa malu. Dia posting gambar dia di Facebook, di Instagram dengan macam-macam, ada lidah terjulu macam hotdog, ada macam-macam rasa-rasa, kita pemalu. Kalau kami posting gambar ramai tak apa untuk syiar, tapi sendiri ditengok orang, berapa banyak orang yang berdosa gara-gara itu.
Ustaz Abdul Somad ni pandai bagi tazkirah saja, tapi kami tengok di Instagram dia pun banyak juga dia gambar. Gambar sendiri tak ada, gambar beramai-ramai. Ada beberapa gambar sendiri tapi ala istihya, dengan malu-malu. Jangan bagi malu. Sebab al-haya'u syu'batun minal iman. Malu adalah bagian daripada iman. Saya mula tadi pukul 2.30, sekarang dah pukul 3.30. Abdul Somad di mana-mana tetap 60 minit sesuai dengan tertulis di botol 600 ml. Balik kepada pangkal kaji, integrasi antara ilmu dengan akhlak. Mudah-mudahan semua pelajar penuntut, sesiapapun kita yang ada di majlis maupun yang ikut bersama kita menyaksikan kuliah umum ini, kita semuanya diberikan Allah kekuatan ilmu dan akhlak secara bersamaan, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Man ahsana ilaikum, siapa yang berbuat baik kepada kamu fakafi'uhu, balaslah. Saya tak dapat membalas kebaikan-kebaikan dari rektor, dari Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Hanya Allah yang dapat membalas. Jazakumullahu khairal jaza. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.